Мускав облаҫӗнчи Патриот паркра Раҫҫейри тата ют ҫӗршыври ял хуҫалӑх тытӑмне сӑнлакан ҫӗре яхӑн экспонент вырнаҫнӑ. Курава Раҫҫей Правительствин председателӗн ҫумӗ Виктория Абрамченко тата ҫӗршыври ял хуҫалӑх министрӗ Дмитрий Патрушев уҫрӗҫ. Регионсем хатӗрленӗ куравпа паллашрӗҫ. Ял хуҫалӑхӗнче тӑрӑшакан пултаруллӑ ӗҫченсене патшалӑх наградисем парса хавхалантарчӗҫ. Агропромышленноҫ тытӑмӗнче ӗҫлекенсене патшалӑх енчен малашне те пулӑшу пулӗ. Кӑҫал ҫӗр ӗҫченне ҫанталӑк хӗрхенмерӗ. Пӑрлӑ ҫумӑр ҫунӑран чылай регионти предприяти шар курчӗ. Ҫухату пысӑк пулни хаксене ӳстермелли сӑлтав пулмалла мар, палӑртрӗ ҫӗршыври ял хуҫалӑх министрӗ Дмитрий Патрушев. Ылтӑн кӗркунне курава хутшӑнас текенсен шучӗ ҫултан-ҫул ӳссе пырать. Вӑл выльӑх-чӗрлӗх ӗрчетекенсене, пахча ҫимӗҫ ҫитӗнтерекенсене тата продукци туса илекенсене ҫеҫ пӗрлештермест. Унта пӗтӗмӗшле ял аталанӑвне тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Пирӗн республикӑн та ку енӗпе мӗн сӗнмелли пур. Пирӗн регионӑн те кашни ҫул килсе ҫак курава хутшӑнать. Кӑҫал пирӗн Чӑваш Республикинчен килнӗ кунта хӑйсен продукцине кӑтартма пирӗн делегаци пысӑк. 40 ҫын яхӑн пирӗн делегацинче. 26 предприяти ертӳҫи вӗсен хушшинче 26 предприяти хутшӑнать. 74 номинацинче, 74 тӗрлӗ пирӗн продукци тӗрлӗ конкурссене хутшӑнать. И эпир ӗнтӗ шанса тӑратпӑр ытти ҫулхи пекех пирӗн продукци чи лайӑххисен шучӗнче пулса тӗрлӗ ну, медальсем предприятисем илме пултараҫ тесе. Курав кунӗсенче Чӑваш Енри ял хуҫалӑх министерстви республика шӑпишӗн пӗлтерӗшлӗ килӗшӳсем алӑ пусса ҫирӗплетӗ. Унсӑр пуҫне тӗрлӗ тӑрӑхри экспертсем агропромышленноҫ комплексӗнчи йывӑрлӑхсемпе аталану ҫул-йӗрне сӳтсе явӗҫ. Ыранхи программа та анлӑ та пуян пулӗ. Кунта апат-ҫимӗҫ фестивалӗ уҫӑлать. Ҫӗршыври хуҫалӑхсен, фермерсен продукцине туянса пӑхма та, тутанма та май пулӗ. Кунтан те палӑртса хӑвармалла, Чӑваш Енри предприятисем те хутшӑнаҫҫӗ. Ҫапла майпа вӗсем хӑйсемпе паллаштараҫҫӗ тата ыттисен паха пӗлӗвӗпе паллашаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Мускавран Елизавета Цветкова, Пыхтияр Велиев. Родом я чувашинин, вывезен в малолетстве господином генерал-майором артиллерии князем Дадиановым в Москву, тесе ҫырнӑ тӑлӑха тӑрса юлнӑ Петр Егоров хӑй ҫинчен. Унра ыттисенчен уйрӑлса тӑракан пултарулӑх тапса тӑнине тӳрех сиснӗ аслӑ ӗҫтешӗсем. Малтанах Петр Егоров хӑйне евӗрлӗ ӗҫсем пурнӑҫлама тӑрӑшнӑ. Унӑн пӗрремӗш проекчӗ Ҫветтуй Турӑ Амӑшӗн Успени чиркӗвӗ. 1766 ҫултан пуҫласа вӑл ҫурт-йӗрсен император кантурӗ ҫумӗнчи шкула ертсе пынӑ. Сумлӑ ентеш тӗрлӗ хулана илем кӳртессишӗн ырми-канми тӑрӑшнӑ. Ҫавӑнпах кӑҫалхи кӑрлач уйӑхӗн 21-мӗшӗнче Санкт-Петербургри Совет урамӗнчи ятсӑр бульвара чӑваш скульпторӗн ятне пама йышӑннӑ. Культурӑпа истори еткерлӗхӗн ӑрусен астӑвӑмӗ Петр Егоров ячӗллӗ фонд ӗҫлет. Ҫӗршывӗпе паллӑ архитектора халалласа кӗнеке пичетленӗ. Чӑваш наци музейӗнче курав уҫӑлнӑ, вулавӑшсенче конференцисем иртеҫҫӗ. Питӗрти ентешсем те ҫамрӑк ӑрӑва унӑн сумлӑ ӗҫӗсемпе паллаштарассишӗн нумай ӗҫ туса ирттереҫҫӗ. Сӑмахран, Христос ҫуралнине халалланӑ чиркӳ ҫуртне те вӑлах калӑпланӑ пулнӑ. Совет саманинче чиркӗве тӗпӗ-йӗрӗпе аркатнӑ пулин те, паянхи кун вӑл Турра ӗненекенсене ҫӗнӗрен хӑпартнӑ ҫуртра йышӑнма пуҫларӗ. Унӑн проекчӗпе ҫӗнӗрен ҫӗкленӗ Христос ҫуралнине халалланӑ чиркӳ Питӗр хулине илем кӳрет, хӑйӗн мӑнаҫлӑхӗпе тыткӑнлать. Хӗллехи кермен, мрамор керменӗ, ҫуллахи сад карти. Чӑваш зодчийӗн ӗҫӗсемпе мӑнаҫланмалли вырӑнсем тата та пур. Ҫавӑнпа сумлӑ, паллӑ ентешсене халалланӑ ҫулталӑкпа 2022 ҫулта чӑннипех Петр Егоров ячӗ пӗрремӗшӗсенчен пӗри пуласса никама та иккӗлентермест. Петр Егоровӑн ячӗ чӑваш халӑхшӑн вӑл питӗ пысӑк сумлӑ ят. Мӗншӗн тесен эпир унпа мухтанатпӑр. Петр Егоров вӑл чӑвашсенчен пӗри, кам Раҫҫей шайне тухса чӑваш ятне чапа кӑларнӑ темелле. Ун ятне упраса хӑварас тесе, ҫамрӑксене каласа парас тесе ун пирки Чӑваш Республикинче тӗрлӗ конференцисем иртӗҫ, музейсенче выставкӑсем уҫӑлӗҫ. Унсӑр пуҫне эпир Питӗрте пурӑнакан историксемпе, архитекторсемпе пӗрле ӗҫлесе татах малалла ҫӗнӗ ӗҫсем тӑвӑпӑр. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Екатерина Шиверова, Юрий Марков, Павел Иритков.